Bu videoya dikkat. Deri koltuğunuzda oluşan sigara yanığı tamiri, deri macunu ve tel ile olmaz. Yapılan işlemi dikkatlice izleyin. İlk bakışta orijinal oldu diye düşünüyorsunuz. Gerçeği anlatayım yanığın olduğu bölüme. Sürelen macun ve tela derinin bütünlüğündeki gücü taşıyamaz. Yani bu işlem bittikten sonra koltuğa oturduğunuzda, yanığın olduğu yerdeki macun ve tela kısa süre sonra yerinden çıkacaktır. İş sonuna doğru deriyi boyadı. 40-45 derece sıcaklıkta o boya kıyafetinize çıkar. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum.